sakèng abântona sahabat-sahabat ka'dinto, napa sèdhing dhibi' nèka èanggep kèng ghântèyan bân sè laèn. Bahkan dakwah palèng kowat dâ' ka orèng-orèng non-Islam, rèng kafir, ka'dinto akhlak ka'dinto kaangghuy angajhâk mereka dâ' ka jhâlân sè èkaridhoè sareng ajunan Allah. Babu i'anatir rafiqi. Panèka bab anerrangngaghinna anolongè bhâreng. Fil babi, panèka è dhâlem bab ka'dinto, ahaditsu katsiratun, dhinèng bânnya'-bânnya' hadis sè bânnya'. Taqaddamat, sè kaadâ' ponapa ahadits. Ka hadisi, "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhi." Akadhi hadis, bân dhinèng Allah panèka è dhâlem anolongè sè kabulâ, ma kanal abdu, salaghi bâdâ pasarè'aghi al-abdu, fi auni akhihi, panèka è dhâlem anolongè tarètanna èngghi abdun. Wa hadisi kullu ma'rufin shadaqah. Bân akadhi hadis dhinèng sabbhân-sabbhân kabhâghusân panèka shadaqah. Èsebbhut ka'dinto maongghâ rang-bhârâng ka tengnga'anna jhârân di antarana. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, "Bainama nahnu fi safarin." È bâktona dhinèng kaulâ sadhâjâ fi safarin panèka bâdâ è parjhâlânan. Idz ja'a rajulun ala rahilatin lah. Tao-tao rabu pasèra sèttong rèng lakè' è ngatasè tompa'an, hèwan tompa'an lahu sè èkaandi' rajul. Faja'ala, maka dhâddhi rajul, yasrifu, halè mamèngo pasèra rajul, basarahu, dâ' ka panglihatanna èngghi rajul, yaminan, dâ' ka kakanan, wa shimalan, bân ka kacèr, atolè kanan kiri nga' sèng nyarè orèng. Faqala Rasulullah, maka adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana ma'ahu fadlu dhahrin falya'ud bihi ala man la dhahra lah." Man, dhinèng sapa orèng, kana, panèka bâdâ, ma'ahu, panèka sartana man, fadlu dhahrin, ponapa lebbina tompa'an, yakni tompa'an sè ta' èkabhuto bi' abâ' lebbi. Falya'ud bihi ala man la dhahra lah. Falya'ud, yakni ahsana wa zada fil ihsan. Maka beccè' mabhâghusa pasèra orèng bihi kalabân èngghi fadli dhahrin, ala man, è ngatasè orèng, la dhahra, sè tadâ' ponapa tompa'an, lahu, èkaandi' èngghi man. Ada fulanun bima'rufihi, ay ahsana thumma zada fil ihsan. Wa man kana lahu fadlu zadin falya'ud bihi ala man la zada lah. Bân dhinèng pasèra orèng kana, panèka bâdâ, lahu, panèka èkaandi' man, fadlu zadin, ponapa lebbina sango. Dhâ'ârân, yakni. Falya'ud bihi, maka beccè' mabhâghusa man bihi kalabân fadli zadin ala man, è ngatasè orèng, la zada, sè tadâ' ponapa sango, lahu, èkaandi' èngghi man. Fadzakara min asnafil mali ma dzakarahu. Maka nyebbhut pasèra Ghustè Kanjeng Nabi dâri bânnya'-bânnya' cem-macemma arta. Ma dâ' ka bhârâng dzakara sè ampon nyebbhut Kanjeng Nabi hu dâ' kemma. Ternyata bânnya' sè èsebbhut marè hadis ka'dinto. Hatta ra'aina, sampè' nèngalè pasèra kaulâ sadhâjâ. Annahu, dâ' sangghuna ponapa kalakowan, la haqqa li ahadin minna fi fadlin. Tadâ' ponapa hak èkaandi' sala sèttonga orèng minna dâri kaulâ sadhâjâ, fi fadlin, è dâlem bi-lebbi. Dâri ka'dinto kami sampè' aromasa bahwasanya parkara sè lebbi nèka la bânnè ding abâ', la ding orèng kabbhi. Mon èmot, betapa sakabbhina bi-lebbi ka'dinto èsebbhut kabbhi bi' Rasulullah. Lebbi sango, lebbi tompa'an, lebbi angghuyan, asnafin minal mal èsebbhut sareng Rasulullah. Ka'dinto kautamaan nolongè otabâ parkara sè ta' èkabhuto bi' abâ'. nèka èusaha'aghi sè dhâpa'a dâ' ka orèng laèn. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu, nèka kan hadis-hadis umum, termasuk èmaso'aghi dâ' ka hadis I'anatur Rafiq. Radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu arada an yaghzuwa. Saongghuna pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arada panèka akarep pasèra Rasulullah, an yaghzuwa dâ' kodhu aperrang pasèra Rasulullah. Faqala, maka adhâbu pasèra Rasulullah, "Ya ma'syaral muhajirina wal ansar." Hi kompolan, ma'syara ay jama'ah. Hi kompolna bânnya'-bânnya' orèng Muhajirin bân orèng Ansor. "Inna min ikhwanikum qauman." Saongghuna panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' tarètanna bâ'na kabbhi. Qauman pasèra kaom. Laisa sè tadâ' lahu panèka èkaandi' kaom. Malun ponapa arta, wala ashiratun bân bhunten qabilah. Akadhi Sayyidina Bilal, nèka bânnè orèng Madinah asli. Mon dâ' iyâ, "Falyadumma ahadukum ilaihi ar-rajulaini awis thalathata." Falyadumma, maka beccè' makompola, mapolonga. Ilai ahadukum, sapa sala sèttongnga dhibi'na kabbhi, ilaihi dâ' ka èngghi kaum, ilaihi dâ' ka èngghi kaum, ala zahiril lafdhi, yani. Ar-rajulaini, otabâ ilaihi dâ' ka èngghi mal. Ar-rajulaini dâ' kaduwâ orèng lakè', awis thalathata otabâ tello' orèng lakè', yakni tello' orèng. Falyadumma ahadukum, maka beccè' makompola, mapolonga pasèra ahadukum sala sèttong dhibi'na kabbhi. Ilaihi dâ' ka ahadikum, yakni yadumma bil infaq. Ar-rajulaini dâ' kaduwâ orèng lakè', awis thalathata otabâ tello'. Fama li ahadina min dhahrin yahmiluhu illa Uqbatun ka Uqbah. Maka tadâ' panèka èkaandi' kaulâ sadhâjâ, èkaandi' sala sèttongnga kaulâ sadhâjâ min dhahrin, dâri tompa'an. Yahmilu sè nyambi ponapa dhahrun hu dâ' ka ahadina illa Uqbatun ka Uqbatin. Angèng, wa ma fama, maka panèka tadâ'. Angèng dhinèng ghântèyan ka Uqbatin akadhiyâ ghântèyan, ghilirân. Uqbah ka'dinto naubah. Yakni ngasokanè pasèra rawi ahadahum dâ' sala sèttongnga kabbhi èngghi kaum. Dhâddhi, setiap kami andi' tompa'an, baik ka'dinto onta otabâ jhârân, mon samangkèn èangghuy ghulâ, kèng acora' parappa'na bâgiyânna ghulâ. Kalagghuna bâgiyânna fulan, bâgiyânna fulan. La ta' tao jhâ' sèra sè andi', pan la parappa'na lebbi la èbâghi ka orèng. Soro tompa'. Qala, adhâbu pasèra Sayyidina Jabir, "Fadhamamtu ilayya itsnaini aw thalathatan." Maka mapolong, makompol pasèra kaulâ dâ' ka kaulâ, dâ' kaduwâ orèng otabâ tello' orèng. Dhâddhi kaulâ andi' tello' orèng. Laènna dân kaulâ kaangghuy ghântèyan è dhâlem nompa'. Ma li illa Uqbatun ka uqbati ahadihim min jamali. Ma li, tadâ' li panèka èkaandi' kaulâ illa Uqbatun angèng dhinèng ghântèyan, ghântèyan. Ka uqbati ahadihim akadhiyâ ghântèyanna sala sèttongnga kabbhi thalatha min jamali dâri onta kaulâ. Rawahu Abu Daud. Sakèng abhântona sahabat-sahabat ka'dinto, napa seddhing dhibi' nèka la èangghep kèng ghântèyan bân sè laèn. Karna dhâbuna Rasulullah sallam, "Falyadumma ahadukum ilaihi ar-rajulaini awis thalatha." Mon bâdâ orèng ka'dinto bâk andi' pèssè, sarè orèng sè ta' andi' pèssè, sè ta' andi' dhunnya, pamana ajhâlâna bân laèn samacemma, nèka pakon bitong dhing abâ'na dhibi', duwâ' otabâ tello' orèng. Sampè' dhâbuna Sayyidina Jabir, "Dân kaulâ andi' onta, èngghi kaempa'an dhâddhina, kèng ghântèyan jhelling." Wa anhu qala, bân dhâri Sayyidina Jabir, qala, dhâbu Sayyidina Jabir, kana, bâdâ pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Yatakhallafu fil masiri, panèka nyècèr pasèra Rasulullah fil masiri è dâlem parjhâlânan, yakni nenneng è bun-budina rombongan. Fayusji ad-dha'ifa wa yurdifu wa yad'u lahu. Fayusji, maka abhârengngè pasèra Rasulullah, ad-dha'ifa, dâ' ka sè lemma, wa yurdifu, bân angoncèng Rasulullah, wa yad'u, bân adu'a pasèra Rasulullah, lahu, è kaandi' èngghi ad-dha'if. Rawahu Abu Daud bi isnadin hasanin. Rawahu Abu Daud bi isnadin hasanin. Dâri hadis ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan tanto èpon ngaonèngè betapa tawadu'un Rasulullah. Sè nomer dua, betapa ajunan Rasulullah ka'dinto anolongè dâ' ka orèng sampè' beliau sebagai pimpinan nenneng è budi sakèng kaangghuy abhânto orèng sè ta' andi', abhârengngè, aghunjing, bân laèn samacemma. Subhanallah, rèng Islam ka'dinto andi' akhlak. Bahkan dakwah palèng kowat dâ' ka orèng-orèng non-Islam, rèng kafir, ka'dinto akhlak ka'dinto kaangghuy angajhâk mereka dâ' ka jhâlân sè èkaridhoè sareng ajunan Allah. Sampè' dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu li utammima salihal a'mal," atau salihal akhlak. È dalam hadis laèn, makarimal akhlak. Bân laèn samacemma sè ajhellassaghi betapa akhlak ka'dinto bâgiyân. I'anah akadhi ka'dinto. Saling membantu, saling memiliki ka'dinto bâgiyân sè èajhârraghi è dalam Islam.